Асахьаҭыхҩы Борис Ашәба иҭыхымҭақәа урхыԥшылар, иубоит иԥсадгьыл Аԥсны зҽазышәаҳәо. Иусумҭақәа цәаҳәа ҟаԥшьыла иргәылсуеит амҳаџьырра атема. Шьоукы асахьаркыратә ажәала уи аҳәара иақәшәозар, иара ашәыгақәа рыла иҭихуеит. Ҭоурых ҳхашҭыр, уаҵәтәи амш аргылара ҳцәыуадаҩхар ҟалап. Убри азыҳәаны ари, нас, аҩымҭақәа, Баграт Шьынқәба иҩымҭа шьаҭас иҳамоуп, амҳаџьырра аԥсуаа жәлар ирхыргаз агәаҟра, асахьаркыратә литератураҿы иаарԥшу, уи акы иамусуп. Агьырахь, аиашаҵәҟьа, аԥсуа жәлар ирхыргаз иаҳагьы еицәазаргьы ҟалап. Убри азыҳәаны, дарбанызаалак ишәҟәыҩҩума, ажәеинраала зыҩуа иоума, апоетцәа роума, асахьаҭыхыҩцәа роума, дара ҳара ҳтема иалаҵаны иҟаҳамҵар, уаҵәы иҩагылоу аҿар дара рзыҳәаны иаҳцәыӡыр, ҳаргьы гәыбӷан ҳарҭоит, иԥшӡам, ибзиам. Ҩ-ԥшаҳәак рыбжьара хыс измоу ацәыргақәҵа иаҭааит асахьаҭыхҩы Борис Ашәба иусумҭақәа рҵакы еилызкаауа ауаа. Иааҭгыланы иахәаԥшуан, еилыркаауан, иарбану абриаҟара аҟазара илазҵаз асахьаҭыхҩ. Аусумҭа зҭацоу акәакь, аҭыхымҭа ааҭыҵны, аԥсы ахалазшәа, ирацәажәон ирзааз асасцәа. Убасҟак уагәыланахалон ацәыргақәҵа. Ҵакы ду змоу цәыргақәҵоуп иахьа ҳмилаҭ рзыҳәан. Уи иҟаз ҳҭоурых аҿы адаҟьақәа, уи аиашазы хашҭра зқәым трагедиатә событиақәа ракәын. Убри аҟынтә, Беслан Зуфик-иԥа даараӡа иҭабуп иасҳәарц сҭахуп, авыставка ахьыҟаиҵаз, шәаргьы зегьы иҭабуп шәасҳәарц сҭахуп, аамҭа ԥшаны иахьа абра шәахьааз. Я думаю, вдвойне знаменательно то, что в такой день мы открываем выставку замечательного художника, часть работ которого, представленных здесь, посвящена именно сегодняшнему дню. Это очень чувствительная, очень значимая по сей день и будет значима и далее в веках дата для нашего народа и для братских с нами народов. Я думаю, что, глядя на талантливо воплощённые на полотне картины, эпизоды нашей очень драматичной и зачастую трагичной истории, мы в большей степени способны сделать осмысление и выводы из этого. Ауаа рацәа еизызгаз Борис Ашәба иҭыхымҭақәа рҿы амҳаџьырра атема адагьы иаарԥшуп аҭынчра, алахҿыхра, агәырӷьара уҳәа. Иуԥылоит анатиурмортқәа, апортретқәа, аха уеизгьы ашьхеи амшыни рахь имоу абзиабара иаҳа аԥыжәара агоит. Аҭынчра абыжьқәеи ахыҵакырҭеи раарԥшра дазгагоуп. Уахгьы-ҽынгьы тәамҩахә имам. Зегь реиҳа бзиа иибо аус, асахьаҭыхра, дазааԥсоит, арҿиара мҩа дануп. Ашықәси-ашықәси рыбжьара иаԥиҵаз аусумҭақәа анрыхәаԥшлак, иџьоумшьар залшом ари аҩыза алҵшәа ду. Итема хадақәа ируакуп апатриотизм, ажәлар рхьаа, изҭагылоу аамҭа, уаҵәтәи рԥеиԥш. Убри атема шьҭыхны иахьеи уахеи ицәыригоу иарбанзаалакгьы аҭоурыхтә ҟәарҷаха аҵабырг зҳәо, асахьала иаҳбо даараӡа ҳархәыцуеит, ҽазныкгьы шәгәышәҽаныз, ҽазныкгьы аԥсуа жәлар шәлахьынҵа, шәаԥеиԥш, аҳәоуеиқәшәареи аидгылареи хараԥшра шәымаз ҳәа ицәажәошәа збоит иарбанзаалакгьы иахьа ҳазхәаԥшуа асахьақәа. Даара ԥшшәыла еиҿкаау, ауаҩы изааигәоу, ауаҩы ила аҟынӡа иааиуа аилкаара марианы, ихааны, убыс дазнеиуеит иара. Иԥсҭазаарагь цқьоуп, иусумҭақәагь цқьоуп. Иусумҭақәа зегь зызку ҳаԥсадгьыл ауп. Ари иааӡоит аҿар, иархәыцуеит. Ихьчатәуп ҳаԥсадгьыл, ара ҵак иамоу рацәоуп. Иахьа Ҭырқәтәыла иҟоу ҳашьцәа, урҭ хашҭра шҳамам, ишрымам, уигь ҳанаҳәоит абра. Ицәырган 75 усумҭа. Еиҭа убриаҟара улаԥш иҵашәоит Аԥсны амузеиқәеи агалереиеи аҳәаа анҭыҵ хаҭалатәи аизакырҭақәеи рҿы. Амҳаџьырра иадҳәалоу ацәыргақәҵа аартуп еиҭа ҩымш, арыцхә 23-нӡа. Иван Кортуа ихьӡ зху ареспубликатә жәлар рҟазаратә центр иатәу ацәыргақәҵатә зал аҿы. Наала Чхьынџьериа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.